Саха барахсан олоҥхоҕо этиллэрин курдук былыргы былдьаһыктаах дьыллар, урукку охсуулаах дьыллар уларыйар улаҕа өттүлэригэр төрүттэммит культуратын өйдөбүлүн бүгүҥҥү сайдыылаах кэмҥэ энчирэппэккэ илдьэ кэллэ. Культура дьылҕата норуот дьылҕатын курдук этэргэ дылы быста-быста салҕанан өлө-өлө тиллэн үйэтитии сайдыы суолугар турда. Ол билигин биһиги республикат культурата үрдүкү чыпчаалга тахсарыгар олук буолбут элбэх энтузиаст дьон өр кэмнээх сыралаах үлэлэрин түмүгэ буолар. Ааспыт үйэ саҕаланыытыгар, ол аата 1937 сыллаахха Саха АССР Совнаркомун уурааҕынан республикатааҕы норуот айымньытын дьиэтэ тэриллэн үлэлээбитэ. Бу тэрилтэ биһиги республикабытыгар культура сайдыытыгар суолу тэлбитэ, киэҥ аартыгы арыйбыта, сүдү кылааты киллэрбитэ. Тэрилтэ үлэтин хайысхата аатыгар баарын курдук норуот уус-уран айымньытын тарҕатыыга, талааннаах дьону булан түмэ тардан дьоҕурдарын сайыннарыыга буолбута. Сүрүн соругунан аан бастаан улуустарынан сылдьан норуот фольклорун, үһүйээнин, олоҥхотун, ырыатын-тойугун хомуйуу, талааннаах дьону булуу уонна саҥа тэриллэн эрэр кулууптарга куруһуоктары, дьон сынньалаҥын көдьүүстээхтик тэрийии үлэтэ буолбута. Элбэх фондовай матырыйааллары хомуйан туһаҕа таһаарбыттара саамай суолталаахтарын оччолорго тыл, литература уонна история институтун архыыбыгар, радиокомитет фондатыгар государственнай архыыпка туттарбыттара. Историяны сэгэтэн санатар буоллахха, бу тэрилтэни аһыллыаҕыттан ыла салайан кэлбит дьоннорунан буолаллар. 1939-44 сылларга Местников Тарас Павлович, 1944-56 сылларга Аргунов Алексей Семенович, 1957-64 сылларга Сыромятников Гаврил Гаврильевич, 1964-73 сылларга Дьяконов Гаврил Васильевич, 1973-1979 сылларга Ядреев Владимир Романович, 1979-1988 сылларга норуот айымньытын уонна культурнай сырдатар үлэ республикатааҕы научнай-методическай киин буолбута, дириэктэр Сафронов Гаврил Григорьевич. 1998 сылтан 1992 сылга дылы Хон Семен Васильевич, 92 сылтан 99 сылга дылы республикатааҕы норуот айымньытын дьиэтэ буолбута, дириэктэр Толбонова Надежда Семеновна. Республикаҕа уус-уран самодеятельность араас көрүҥнэригэр элбэх куруһуоктар, ансамбллар, коллективтар тэриллибиттэрэ, көрүүлэр, фестиваллар, куонкурустар, быыстапкалар ыытыллар буолбуттара. Уус-уран салайааччыларга элбэх семинардар, куурустар ситимин быспакка бараллара, маны барытын республикатааҕы норуот айымньытын дьиэтэ иилээн-көҕүлээн салайара. 1965 сыллаах культура министерствотыгар культурнай сырдатар отдел баара. Бу отделы Саха АССР культуратын үтүөлээх үлэһитэ Бочуот Снаага уордьан кавалера Григорьев Павел Васильевич салайара. Республикаҕа соҕотох методическай кабинет үлэлиирэ. 70-80 сылларга метод кабинет кэҥээн хас да методист штата көрүллүбүтэ, үлэ биир сүрүн сыалынан культура үлэһиттэрин билиилэрин хаҥатыы, үрдэтии буолбута. Оройуоннары холботулан кустовой, зональнай, республиканскай курстар, семинардар, практикумнар быыстала суох былааннаахтык бараллара. Хайаан да бастыҥ үлэлээх кулууптары көрдөрөн, үлэ саҥа формаларын, ньымаларын тарҕатар сыаллаах тэрээһиннэр ыытыллаллара. Туйгун үлэлээх кулууп ааты иҥэрии СССР уонна Саха сирин культураҕа министерстволарын наҕараадаларыгар түһэрии буолара. 1973-79 сыллардаахха республикатааҕы норуот айымньытын дьиэтин дириэктэринэн Владимир Романович Ядреев олус таһаарыылаахтык үлэлээбитэ. Чуолаан народнай театрдар үлэлэрин сайыннарыыга, уус-уран коллективтары тэрийиигэ норуот талааннаах мелодистарын түмэн үлэлэспитэ. Владимир Романович аатырбыт Сарыал үҥкүү ансаамбылын тэрийсибитэ, ансаамбыл саха үҥкүүтэ сайдыытыгар олук буолбута, Сарыал киэҥник биллэн саха үҥкүүтүн араас дойдуларга көрдөрбүтэ, атын коллективтарга холобур буолбута. Владимир Романович музыкаҕа методистын Анатолий Николаевич Семеновтыын 1978 сыллаахха Нам улууһугар республика мелодистарын мунньаҕар мелодистар түмсүүлэрин тэрийэргэ көҕүлээбиттэрин өрө көтөҕүллэн туран ылыммыттара. Ити сылларга саха национальнай инструменнарын сөргүтүү үлэтэ күүстээхтик барбыта. Саха бастакы композитора Марк Николаев Жирков саха национальнай инструменнарын чинчийэн суруйан хаалларбыт монографиятынан инструменнары оҥоруу саҕаламмыта. Оччолорго инструмены оҥорор энтузиаст дьон бааллара. Яким Избеков, Александр Чахов, Петр Деляев, Иннокентий Михайлов, Василий Мохначевскай уонна да атыттар. 1976 сыллаахха Үөһээ Бүлүүтээҕи промкомбинакка национальнай инструменнары оҥорор экспериментальнай мастарыскыай аһыллан үлэтин саҕалаабыта. 1976-78 сыллардаахха республикатааҕы фольклор фестиваля буолбута. Бу фестиваль икки сылы быһа барбыта. Бастакы сылыгар улуустарынан ыытыллан, миэстэтигэр фольклор төһө уутуйан хаалбыта дьэҥкэтик көстүбүтэ, нэһилиэктэргэ араас ансаамбыллар, коллективтар тэриллибиттэрэ. Ордук хотугу улуустарга улахан хамсааһын тахсыбыта, фестиваль Дьокуускай куоракка түмүктэммитэ улуустартан кэлэн норуот культуратын бырааһынньыга буолан олус өрө көтөҕүллүүлээхтик ааспыта. Фольклорга үлэҕэ улахан көмөнү оҥорбут киһинэн өр сылларга норуот айымньытын дьиэтигэр үлэлээбит фольклорист Петр Никифорович Попову улаханнык махтанан туран ааттыыбыт. Бу сүдү киһини научнай эйгэҕэ билэллэрэ, ытыктыыллара. Кини 1944 сыллаахтан улуустарынан айанныы сылдьан элбэх норуот уус-уран айымньытын хомуйбута, ону архивка туттаран сүппэт, өспөт дьылҕалаабыта туһаҕа таһаарбыта. Оччолорго норуот айымньытын дьиэтэ дьиҥнээх ийэ олоҥхоһуттары кытары алтыспыта, кинилэр олоҥхолорун дьоҥҥо-сэргэҕэ таһаарарга үлэлээбитэ. Горнайтан Семен Гаврильевич Алексеевы, Бүлүүттэн Василий Осипович Каратаевы, Василий Софронович Васильевы, Хоокураны, Намтан Василий Николаевич Попову, Бочооҕу, Уус Алдантан Лаврентий Петрович Новогодины, Верхоянскайтан Дария Андреевна Томскаяны, Олоҥхону толорорго эдэр оҕо аймах ыччаты түмэ тардарга диэн аан бастаан 1995 сыллаахха Ойуунускай аатынан литературнай музейга «Мин олоҥхо дойдутун оҕотобун» диэн ааттаах оҕолорго бастакы фестиваль бэрт кэрэхсэбиллээхтик ыытыллыбыта. Онтон ыла бу фестиваль үгэс быһыытынан ыытыллар буолла. Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Зоя Григорьевна Сысолятина күн бүгүҥҥэ дылы ситимин быспакка ситиһиилээхтик ыыта сылдьар. Култуураҕа хаамай ытык дьоннорбутуттан биирдэстэрэ Лаврентий Иннокентьевич Мөкүрдээнэп пенсияҕа тахсан баран республикатааҕы норуот айымньытын дьиэтигэр хореографияҕа старшай методиһынан үлэлээбитэ. Кини көҕүлээһинэн 1982 сыллаахтан улахан суолталаах баччааҥҥа дылы ыытыллар «Танцует Якутия» фестиваль саҕаламмыта. Хэттуон тоҕус сыллаах ити сэтинньи бити дуу. Хэтэньи хирбит оҕуһу да хаһыдыбыт умнан истим. Дьэ, мин ураа таҕыста. Бу саҥа тэрилтэ үөскээтэ диэн уонна министерствода миигин директорынан анаан истилэр. Чоҕурдук 79 сылтан мин 68 сылга дылы ол научно-методический киин директорын үлэлээн аастым. Оройуон кииннэригэр олох саҥа хаһан да суох метод кииннэри тэрийии үлэтэ саҕаламмыта. Бу хамсааһын үлэ саҥа ньымаларын киллэриигэ, методическай үлэни оннуттан тупсарыыга улахан биллэр-көстөр төһүү күүһүнэн буолбута. Бу хайысханы сүрүннээн тэрийэр отдел сэбиэдиссэйэ Семен Васильевич Хуан ыытара. ИНМЦ все-таки был своеобразным институтом развития в культуре, где вот под ответственным, безусловным руководством Семена Васильевича формировалась новая команда деятелей искусства, культуры, новая команда лидеров культуры, новая команда на самом деле креативных индустрий еще тогда, поскольку ИНМЦ тогда, значит, были разные направления культуры и искусства. В основном, вот сейчас модно мы говорим, креативных индустрий. Именно там формировалась методология, очень сильная методологическая база развития культуры нашей республики, Республики Саха-Якутия. Там и создан был издательский центр, совершенно очень продвинутый. Мы, нас всех он тогда, как вот сейчас эффективный контракт, да, нас Семен Васильевич озадачил всех, чтобы мы формировали некую дорожную карту для того, чтобы развивать то или иное направление, которым мы руководили. 1988 сыллаахха Хомуска Бүтүн Союзтааҕы научнай-практическай конференция ыытыллыбыта. Бүтүн Союзтааҕы конференция резолюциятын биир сүрүн түмүгүнэн аан дойдутааҕы варганнай музыкаҕа конгреһы Саха сиригэр Дьокуускай куоракка 1991 сыллаахха ыытарга диэн быһаарыы буолбута. Конгреһы ыытарга ЮНЕСКО Россиятааҕы комитетта СССР композитордарын союһа кыттыспыттара. Конгресска Америкаттан, Японияттан, Францияттан, Швецияттан, Германияттан, Чехословакияттан, Вьетнамтан, Китайтан, оннооҕор Африка дойдутуттан, Мадагаскартан уонна Советскай Союз уонус араас республикаларыттан Саха сирин 22 улуустарыттан барыта 526 киһи кыттыбыта. Онон аан дойдуга хомус киинэ уонна музейа Дьокуускай куоракка буолуохтааҕын туһунан Конгресс резолюцията уураахтаабыта. Саха фольклорун биир тутаах хайысхата тойук сайдарыгар тойук студия арыллыбыта. Чарпыкова бастаан ол тэрийсибитэ. Чаарпыкова тэрийсибитин кэнниттэн ол мин аҕыс сыллардаах ол Надежда Семеновна Толбонова народнай гыммыта, онно үлэһитинэн киирбитим. Онтон ылача билиҥҥээҕи ылача тойугу тута сылдьабын. Оччолорго тойук ырыа уостанан сүтэн испитэ. Ол иһин була биһиги бу Дом народного творчества ыытар этибит фестиваллары, тойук күрэхтэрин. Билигин буолана хайдар эмиэ уостан эрэр курдук. Ыһыах былыргылыы киэбин тутуһан ыытарга улахан үлэ барбыта. 1995 сыллаахха ыһыах үйэлээх үгэспит диэн научнай-практическай конференция буолбута. Конференцияҕа биллиилээх учуонайдар, араас культурнай, общественнай тэрилтэлэр, фольклору билэр дьон, улуустартан элбэх дьон кыттыбыттара. Ыһыаҕы саха итэҕэлин бырааһынньыгын быһыытынан ыытарга кэскиллээх быһаарыы ылыллыбыта, онуоха тэрийэр үлэ торумнаммыта. Бу норуот айымньытын дьиэтэ саха норуота баар-суох улуу бырааһынньыга ыһыах, норуокка төннөн кэлбитигэр кылаата баарын билиннэрбитэ. Тоҕуһун сылларга буоллаҕына ыһыах тэрээһинигэр программатыгар үлэлэспитим. Ол курдук буоллаҕына Синне хаамай сүрүн өттүк буоллаҕына бу тоҕуһун сылларга мин оттон историк быһыытынан, этнограф быһыытынан ити ыһыах мероприятиетын ыһыах хайдах ыытылларын былыр ону үөрэтээһиҥҥэ хаамай сүрүн турукпун туруорбутум. Это биһиги элбэхтик үлэлээммит бу дьиҥнээх айылҕаҕа, дьиҥнээх киэҥ-куоҥ бу чыычааллыы сибэкки үүнэр сиригэр дьиҥнээх элбэх киһи тоҕуоруһар сиригэр оҥоруохха диэммит айылҕаҕа сүгүрүйэ. Ол иһин араас улуустарга итинник үлэ ыытаммыт бары бу бөһүөлэктэн көһөн, паркаттан көһөн дьиҥнээх айылҕаҕа сүгүрүйүү, айылҕаҕа түһүлгэни оҥоруу туох буолан киирэн барбыта. Онтон билигин даҕаны итинник үлэлэр бара тураллар. Билигин Итиннэ ыһыах канонугар сөп түбэһэр үлэлэр ити курдук баран испиттэр. Ол курдук билигин олоҥхо ыһыахтара эҥиннэрэ диэннэр буолуталаан киирэн бардылар. Ксенофонт Дмитриевич Уткин, Баһылай Баһылаевич Илларионов, Розалина Никитина Бравина, Анатолий Игнатьевич Гоголев, Вильям Федорович Яковлев, Галина Гаврильевна Федорова хит курдук Совет Винокуров Ульяна Алексеевна, Екатерина Назаровна буоланда маннык бу үс хатыҥҥа ыһыах норуот өйүмтүн диэтэ эмиэ бастаан быйыл 25 сылын бу Туймаада ыһыаҕа диир буоллахпытына үс хатыҥҥа Туймаада ыһыаҕа ыһыллыбыт диир буоллахха бу сиргэ бастаан норуот өйүмтүн диэтэ биһиги культура управлениетын кытта Дьокуускай куоракка этиилээх тахсан, оччолорго Илья Филиппович Михальчук барахсан кини өйөөн бу бастакы ыһыах манна ыытыллыбыта. Онно Антонина Николаевна Корякина салалтатынан биһиги манна эмиэ теки тылааһыннаах ыһыаҕы ыытан, онно колледж культуры көмөлөһөн, наука үлэһиттэрэ көмөлөһөн, субу үс хатыҥҥа бастакы ыһыах ыһыллан, дьонтон бу Дьокуускай куорат ыһыаҕа эмиэ республика холобур буолан барда диэн. Ырыа хор сайдыытыгар эмиэ улахан үлэ барбыта, ол кэмҥэ республикатааҕы хоробой общество үтүмэннээх үлэни ыыппыта. 1995 сыллаахха «Поющее мужское братство» диэн эр дьоннор хордарын ансаамбылларын куонкурстара ыытыллыбыта. Куонкурус элбэх эр дьон ырыа коллективын тэрийэргэ, ырыаны сайыннарарга улахан сабыдыаллаах буолбута. Хореограф Дора Павловна Филиппова Саха Республикатын культуратын туйгуна, биһи республикатыгар бальнай хореография сайдыытыгар бастакы хардыылары оҥорбут киһи. Саха сирин улуустарынан сылдьан бальнай үҥкүү коллективтарын тэрийбитэ, республикаҕа маҥнайгы бальнай үҥкүү конкурстарын ыыппыта. Дора Павловна кэнниттэн Кемеровскайдааҕы культура институтун бүтэрбит Михаил Захарович Сивцев Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ салгыы сайыннарбыта. 19 сылга Семен Васильевич ИМНЦ директора этэ. Миигин миэстэ тахсан ИМНЦ-га үлэҕэ ылбыта. Как руководитель детского танцевального коллектива диэн. Онно именно вот 19 сылга мен второй школа начальный класс оҕолорун базаларыгар мозаика. оҕо коллективын тэрийбитим. Норуот маастардарын дьүһүннүүр ойуулуур искусство талааннаахтарын кытта үлэ тиһигин быспакка барара, оннук дьоҕурдаах дьону улуустартан булан ылан үлэлэрин көрөн-истэн кинилэргэ көмөлөһүү, араас быыстапкалар тэрийии республикатааҕы норуот айымньытын дьиэтин эмиэ биир туспа хайысхата буолара. Бу үлэни ол кэмҥэ көҕүлээбит Прокопий Николаевич Афанасьев буолар. Норуот маастардарын үлэлэрин жанрдарынан тыыран, маастардар тустарынан элбэх информация хомуйан анал картотекалааҕа. Худсовет тэрийэн ол быһаарыытынан норуот маастара диэн бочуоттаах аат иҥэриллэр, анал дастабырыанньа бэриллэр буолбута. Норуот маастардарын үлэтэ республика быыстапкаларыгар уонна Бүтүн Союзтааҕы Россиятааҕы быыстапкаларга кыттан биһирэнэллэрэ. Саха таҥаһын киэргэлин тигиигэ улахан болҕомто ууруллубута, улуустартан элбэх иистэнньэҥнэри түмэ тардыы үлэтэ барбыта. Аҕыйах ахсааннаах норуоттар культуралара сүтэр, симэлийэр куттала үөскээбитинэн хотугу норуоттар төрүт культуралара сайдыытыгар улахан болҕомто ууруллубута. Бу үлэни көҕүлүүргэ араас тэрээһиннэр ыытыллыбыттара, хотугу омуктар культураларын үйэтитэргэ практическай үлэ саҕаламмыта. Любовь Алексеевна Никитина республикатааҕы норуот айымньытын дьиэтин иһинэн Гулун диэн хотугу норуоттар үҥкүүлэрин ансаамбылын тэрийбитэ. Республикаҕа элбэх аллар тухары элбэх репертуар, кулууптар уонна коллективтар үлэлэрин норуот талааннаахтарын туһунан литература, араас материаллар, методическай пособиелар мунньуллан харалла сыталлара. Ону бэрээдэктииргэ аналлаах фонда отделаһыллыбыта салайааччынан Саха Республика культуратын үтүөлээх үлэһитэ Людмила Капитоновна Зорина үлэлээбитэ. Фонда материалыттан репертуарнай лиистэр, ырыанньыктар, үлэ уопута тарҕатыллар этэ. Республикатааҕы норуот айымньытын дьиэтэ республика культураларын тэрилтэлэрин үлэлэрин иилээн-саҕалаан ыытара, республикаҕа 500-тэн тахса культурнай сынньанар тэрилтэлэр бааллара. Бу тэрилтэлэр хайдах-туох үлэлииллэрин кулуубунай үлэ отдела дьаһайара, отдела Ньурба улууһугар үлэлээбит уопуттаах Вера Степановна Сивцева Саха Республикатын культуратын туйгуна салайбыта. Эн кулуубунай отделга хэбидиссэй буолаҕын диэтэ. Дьэ били эппитим курдук улуустар да ааттарын билбэт киһи бүтүн республика кулуубунан отчуотун тутар уонна дьэ кинилэри иилиэх хаҕалыах үлэһит буолан хааллым. Отдел диэн аата эрэ хобсоҥотохпун. Нэһиилэ кулууптарбын сааһылаатым. Ол онно ол эгэ хас киһи үлэлиир эҥин биллэ сылдьыа да. Дьэ онтон отчуот туттара кэллилэр. Ол кэлбиттэригэр ол хаҥардыы дьэ билсиһэммин эгэн онтон дьэ үлэҕэ үлэбин ылсыһаммын мин билбитим диэн ол ону эрэ дьаһайдым хааһылаатым. Ол да улахан хыраттан таххар курдук дьыала этэ. Онно министерствоҕа Надежда Михайловна Зайкова кини биһи министрдээҕэр ордук кинини билэр этибит. Барытын кини дьэ тутан быһааран биһигини дьэ хубу-хубу ыҥыртаан итини быһаарыахха манна манна доҕолоҥнааһын барда итиччэ штата хотуллаары гынна бачча штата онно хотуллаары гынна диэн күнүн аайы сэриигэ сылдьар дьоннор курдук буоллубут Норуот айымньытын дьиэтин биир кэрдиис кэминэн 1999 сылтан 2012 сылга дылы Алексей Елисеевич Кулаковскай Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан өрөспүүбүлүкэтээҕи норуот айымньытын уонна социальнай-культурнай үлэ киинэ диэн уларыйан ааттаммыт кэмэ буолар. Бу кэмҥэ директордарынан Григорьев Святослав Павлович 1998 сылтан 2008 уонна Игнатьева Яна Викторовна 2009 сылтан 2012 сылга дылы үлэлээбиттэрэ. Норуот айымньытын күүстээхтик салгыы ыыппыттарын түмүгэр 2006 сылга Россияҕа бастыҥ үлэлээх киининэн ааттаммыта. Элбэх ахсааннаах коллективтар үөскээбиттэрэ, норуот айымньытын салаатыгар элбэх көрүү конкурстар, быыстапкалар тэриллэн ыытыллыбыттара. Научнай-методическай үлэ, издательскай өҥө үрдүк таһымҥа тахсыбыттара. 1998 сыллаахха Өксөкүлээх аатынан республикатааҕы культура уонна искусство киинин киинигэр кадрдары бөҕөргөтүү диэн киэргэтэн ааттааннар ыыппыттара генеральный директор диэн дуоһунаһа этэ. Онно дьэ тиийэммин бу бэйэм өйбүнэн, бэйэм хатабылбынан, бэйэм кыахпынан дьонно үлэлээн киирэн барбытым. Отон уруккаттан даҕаны сэбиэскэй саҕаттан бу культура үлэтигэр туох хаамы улахан буоруол методическай үлэ Бу үлэһиттэри туох өттүнэн теория, практика өттүнэн уопуту тарҕатыыга үлэ барыахтаах диэн. Ол иһин Семен Васильевич Хон диэн норуот норуот эмитин диетин салайан олорбут туох төһөрдөөх битирээмитин уонна бу культура туһугар дьиҥ ис сүрэҕиттэн ыалдьар киһини бэйэм холбуйааччыны ылбытым. Уонна кинини кытта сүбэлэһэммит бу информационнай методическай кииннэри улуустарга. тэрийиэххэ диэммит хаҕалаабыппыт. Тоҕус сылларга били дьэ ыһыллан хаалбыт, тохтоон хаалбыт фестивалларбытын хаҥаттан дьэ тыын киллэрэн эмиэ ыытылаабыппыт. Биллэн турар норуот айымньыта тыа особенно бу тыа сирин култуурата оннук фестиваллар суох буоллахтарына хайдах даҕаны сайдар кыаҕа суох буолла. Дьон бэйэ-бэйэлэрин көрсөн, бэйэ-бэйэлэриттэн бу үтүктүһэн, көҕүтүһэннэр оччо хайдыы барар буоллаҕа. Норуот айымньытын киэн эйгэҕэ таһаарарга, Россия таһымыгар таһаарарга, аан дойду таһымыгар таһаарарга аналлаах элбэх баҕайы тэрээһиннэри оттон ыытан кэллибит. Ыытан кэллибит, ол тэрээһиннэрбит буоллаҕына бу күннээххэ дылы үлэлии олороллор. Ол курдук буоллаҕына бу Олоҥхо дойдутун оҕото, бу Муҥха олоҥхото, норуот театрдарын били смотрдара, дьээбэрэн, аны «Танцует Якутия» диэн эмиэ үрдээх улахан конкурстаахпыт. Бу туохтар бу сүүрбэччэлии, отуччалыы сыл били салханан бара тураллара эмиэ бу традицияҕа маннык кубулуйбуттара. Ити курдук били информационнай, методическай үлэҕэ Адамова Саргылана Савична руководитель этэ, Колосова Розалия Ефимовна миигин солбуйааччы сама директорым бу туохха хэпти бу направлениеҕа үрдээх күүстээх үлэни республика үрдүнэн ыытан кэллилэр. Оттон билигин да үлэлии олороллор. Онон буоллаҕына бу билиҥҥи бу билиҥҥи хүрбэ биирис үйэҕэ бу биһиги түмүкпүт эптиэ. Бу норуот айымньыта салханан барарыгар бу эмиэ сүрдээх улахан үлэ барбыта диэн мин ити туоһулаан этиэхпин баҕарабын. 2007 сыллаахха норуоттар доҕордоһууларын дьиэтиттэн арааран Арктика диэн судаарыстыбаннай тэрилтэ тэриллибитэ. Бу өрөспүүбүлүкэ бары культуратын тэрилтэлэригэр научнай-методическай, инновационнай бырайыактары олоххо киллэрэр сыаллаах-соруктаах тэрилтэни Сергей Степанович Семенов салайбыта. Тэрилтэ тыа кулууптарын кытта сибээһин быспакка, норуот айымньытын бары салаатынан дьарыктанар буолбута. Манна идэлэригэр бэриниилээх дьон үлэлииллэрэ. Ол курдук Семен Васильевич Хуан научнай-методическай үлэҕэ, Гоголева Марта Романовна тыа сирин культуратын үлэһиттэрин үөрэхтэрин, билиилэрин үрдэтиигэ, Александра Павловна Николаева аҕыйах ахсааннаах хотугу норуоттар культураларын үөрэтиигэ, Ираида Егоровна Пахомова издательскай отделы салайбыттара. Элбэх ахсааннаах семинардар, курстар, фестиваллар, аан дойдутааҕы киинэ бэстибээлэ, Дети Азии курдук аан дойдутааҕы күрэхтэһиилэр, улахан тэрээһиннэр ыытыллар буолбуттара. 2010 сыллаахха олохтоох бэйэни салайыныы сокуона олоххо киирэн, нэһилиэк, улуус баһылыктарын өйдөттүү үлэ, культура тэрилтэлэрин утумнаахтык үөрэтии түмүгүнэн республикаҕа элбэх ахсааннаах семинардар ыытыллыбыттара. Бастыҥ үлэлээх кулууптар уопуттара киэҥник тарҕаммыта, ол курдук Горнай улууһун Кэптэни нэһилиэгин, Ыраах Хоту Муома улууһун культуратын дьиэтин, Уус Алдан, Сунтаар, Нам, Хаҥалас улууһун культураларын дьиэлэрэ инновационнай бырайыактары олоххо киллэрэн инники күөҥҥэ сылдьаллара. Баһылыктар кулууптарын ис-тас көстүүлэрин тупсаҕайдык оҥорон, дьиэлэрин ититэн, нэһилиэнньэҕэ сынньанар усулуобуйаны күүстээхтик тэрийбиттэрэ. Хас биирдии кулууп үлэһитэ остуораһыгар тиийэ бырайыак көмүскээн тастан үп-харчы киириитигэр кыттыһан, культура дьиэлэрин үлэтэ уота-күөһэ сүкүүрбүтэ туруктаах буолалларын мэктиэлээбитэ. Бу улуустар нэһилиэктэр баһылыктарын кытта бииргэ үлэлээһин үтүө түмүгэ этэ. 2016 сыл балаҕан ыйын сүүрбэ үс күнүгэр Арктика тэрилтэ аата уларыйан норуот айымньытын дьиэтин статуһун ылбыта. Бу күнтэн саҕалаан норуот айымньытын дьиэтэ олохтоохтук саҕалаан 85 сыл тухары үлэлэммит үлэни өссө күүһүрдэн, киэҥ далааһыннаахтык үлэлиир. Ол курдук үгэс буолбут бэстибээллэри «Поющее мужское братство», «Русь благодатная», «Танцует Якутия», Танцуют дети севера, поет село родное, онтон да атын элбэх ахсааннаах бэстибээллэри ыытан кэллэ. Культура эйгэтин чулуу дьоно тиһик олохтонон республика культуратыгар сайдыыны киллэрбит дьон туһунан кинигэ бэчээттэнэн тахсар буолла. Материалнайа суох культурнай нэһилиэстибэ реестр оҥоһуллан Россиятааҕы Поленов аатынан норуот айымньытын дьиэтигэр ыытыллар народнай коллективтары кытта үлэлээһин үтүө түмүктэрдээх буолла. Ол курдук республика үрдүнэн барыта 196 норуоттан тахсыбыт талааннаах коллективтар араас хайысханнан үлэлии олороллор. Саха норуотун айымньытын аан дойду таһымыгар таһаарар ааттаах-суоллаах коллективтарбыт Бүлүүтээҕи самодеятельнай хор, Мэҥэ Хаҥалас улууһун Кыталык үҥкүү-ырыа, Үөһээ Бүлүүтээҕи Кылыһах фольклорнай, Таатта улууһун Дружба оҕо норуотунай үҥкүү, Чурапчы. Петр Михайлович Решетников аатынан народнай театр, Өлөөн улууһун Аранчыкаан хотугу норуоттар фольклордарын уонна да атын бөлөхтөр буолаллар. Өрөспүүбүлүкэтээҕи норуот айымньытын дьиэтин Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, педагогическай наука кандидата Сергей Степанович Семенов салайар. Тэрилтэҕэ өр сылларга культура эйгэтигэр үлэлээбит Николай Иванович Дмитриев, Пелагея Николаевна Слепцова, Сардана Петровна Егорова, Ираида Егоровна Пахомова, Любовь Ивановна Васильева, Артем Николаевич Корякин, Мария Ивановна Петрова, Татьяна Витальевна Попова, Александра Васильевна Васильева, Анастасия Гекторовна Кутугутова барыта 35 специалист таһаарыылаахтык үлэлии сылдьаллар. В этот год, год столетия образования Якутской АССР, наш Республиканский дом народного творчества и социально-культурных технологий отмечает свое 85-летие. Поздравляю всех с праздником, желаю всем крепкого здоровья, долгих лет жизни, спокойной старости, те, кто уже на заслуженном отдыхе, и трудовых успехов тем, кто трудится на ниве народного творчества.